Sentru Nasionál Chega asina nota entendimentu MoU ho Rádiu Televizaun Timor-Leste, Empreza Públiku, RTTL-EP, hodi disemina informasaun ba relatóriu Chega no pré-memória ba povu Timor-Leste. Serimónia asinatura nota entendimentu ne'e hala'o iha salaun gabinete CNC antigu komarka Balide, Dili, segunda loron 28 fulan Marsu tinan ne'e. Diretór Ezekutivu CNC, Hugo Fernandes, hateten, kooperasaun ho RTTL-EP tinan tolu ba oin hanesan kooperasaun kontinuasaun husi nota de entendimentu tinan tolu liubá, hodi hametin liután istória Timor-Leste no istória pasadu. Kooperasaun ne'e, kooperasaun kontinuasaun ida husi nota de entendimentu ne'ebé mak halo tinan tolu liubá. Ohin ita selebra fila fali nota de entendimentu mai tinan tolu tuirmai. I nota de entendimentu ne'e ita ko'alia kona-ba kooperasaun institusionál. Primeiru, oinsá maka entre CNC ho RTTL bele kapasita an husi kooperasaun ne'ebé mak la'o, fahe rekursu ne'ebé mak iha, no mós implementa programa ne'ebé maka sai mandatu instituisaun rua ne'e nian. Klaru, RTTL-EP ho nia estatutu jurídiku rasik, sai nu'udar fonte informasaun ofisiál Estadu nian. Entaun ita hakarak uza kanál fonte informasaun Estadu nian ne'e para depois bele iha lejitimidade ba informasaun ne'ebé mak sai husi instituisaun Estadu nian seluk hanesan CNC. Entretantu, Prezidente RTTL-EP José António Belo deklara, RTTL-EP hanesan órgaun públiku ida no média estatál ida iha devér atu apoiu órgaun públiku sira seluk liuhusi disemina informasaun ba públiku. Ho onra, ami selebra memorandu de entendimentu ida, ke hodi kontinua fila fali memorandu de entendimentu ne'ebé iha ona. Depois, asina mós kontratu ida, hodi implementa memorandu de entendimentu ida ne'ebé maka determina ona kooperasaun entre RTTL ho Chega. I tuir ami-nia haree katak RTTL hanesan órgaun públiku ida, média estatál ida, ami iha devér atu bele hala'o ami-nia knaar, hodi bele apoiu órgaun públiku sira seluk-seluk, hodi bele disemina informasaun ba públiku. Nia mós esplika atualmente RTTL-EP uza de'it oras 18 no oras neen tan sei livre hela. Tanba ne'e fó espasu ba públiku atu bele utiliza oras neen ne'e hodi fó sai sira-nia istória ba komunidade sira. Reportajen Ana Rosária, Televizaun Timor Post.